Hoy vamos a entonar una canción para que brindemos. No, mentiras, esa canción no. Hoy vamos a entonar una canción que ya algunos conocen y otros de pronto no se acuerdan de ella, pero sí la hemos trabajado. ¿Ok? La van a escuchar y quien la conozca levanta la mano. ¿Ok? La canción dice así. There was a farmer, had a dog, and Bingo was his name. Oh, B-I-N-G-O, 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 and Bingo was his name. Oh, levante la mano quien la conoce. Por ahí vi a Ivana cantándola. Steffi, muy bien. ¿Quién más la conoce? Ivana, ¿sí te acuerdas de ella, Ivana? ¿Sí o no? Sí. Sí, porque Emilia la trabajó también el año pasado. Lucy, ¿ya la recordaste, Lucy? Ok. Xavier y Adrián, ¿la recordaron? Xavier y Adrián. ¿No? Ok, vamos a escucharla one more. There was a farmer, has a dog, and Bingo was his name. Oh, B-I-N-G-O, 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 and Bingo was his name. Oh. Ya la recordó Xavier y Adrián. ¿La recuerdan? Yes. Esa canción la trabajaron los niños de prejardín el año pasado en el Día de la Granja que realizamos. ¿Se acuerdan que nos vestimos todos lindos, bien bonitos, de granjeros? Bueno, ya se van a dar cuenta el por qué estamos trabajando esta canción el día de hoy. Voy a compartir mi pantalla con ustedes. Cuando ustedes vean mi pantalla, envían pulgares y si tienen una duda, envían palmitas. ¿Listo? Pulgares cuando la vean, palmitas si tengo dudas. ¿Ok, mis amores? Entonces, vamos a compartir. Me confirman cuando la vean. Ok, Steffi, Ivana, muy bien. Xavi, perfect. Adrián. Ok, excelente. Y Lucy. Muy bien, mis amores. Entonces, los audios los vamos a tener allí silenciaditos, porque vamos a escuchar algo que el sonido es un poco pesadito, y si abrimos los audios se paraliza y no escuchamos nada, ¿ok? Entonces, vamos a estar súper atentos a lo que vamos a escuchar. Ok, Luciana, ¿qué animalito escuchaste allí? Mencióname un animal que hayas escuchado allí. El gallo. El gallo, muy bien. Ivana, ¿qué animalito escuchaste allí? Mencióname uno. El cerdito. El cerdito, muy bien, eso. A mí me gustan los cerditos. Los cerditos son muy tiernos. Sabi, activa tu audio, Sabi, mencióname un animal que hayas escuchado allí, Sabi.
¿No escuchaste el audio que estaba sonando? ¿Está bien? El perro. No, el caballo. Y el caballo, muy bien. Adrián, ¿qué animal escuchaste allí? Pollito. Los pollitos, muy bien. Vale, hello, good morning, Vale. ¿Qué animalito alcanzaste a escuchar, Valeria? ¿Vale? Ok. Entonces, mis amores, miren lo que vamos a hacer. Samuel, hello, good morning, Samu. Este es el tema que vamos a trabajar el día de hoy, ¿sí? Domestic animals o farm animals, ¿sí? Animales domésticos o animales de la granja. Domestic animals o farm animals. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Y me faltó de preguntar a Steffi, ¿qué animal escuchó? Ay, Steffi, I'm sorry, baby. ¿Qué animal escuchaste? El conejito. El conejo. Muy bien, eso. Voy a comenzar a mostrar unas imágenes, ¿sí? Vamos a mostrar unas imágenes. Ustedes van a estar muy atentos a lo que yo les voy a enseñar porque ustedes me van a responder una pregunta que le voy a hacer a cada uno apenas termine de mostrar los animales que les voy a mostrar. Valga la redundancia. Deben estar atentísimos, atentos, porque recuerden que voy a hacer una pregunta. A cada niño una pregunta. Entonces deben fijarse en los animalitos que les voy a enseñar. ¿Ok? Y nuestro primer amigo es cat. It is a cat. The cat is gray with white color. Aquí en esta partecita donde dice it is, podemos utilizarlo de dos formas. Podemos utilizar it is como lo tengo yo, que dice es un gato, o podemos decir this is a. This is a. Este es un gato. ¿Ok? Aquí como yo lo tengo, dice es un gato. Y de la otra forma, this is es este es un gato. ¿Ok? It is a cat. The cat is gray with white color. ¿Ok? Nuestro primer amigo. Nuestro segundo amigo es it is a dog. The dog is brown with white color. It is a rooster. The rooster has many colors. Cuando decimos has many, queremos decir que tiene muchos colores. Ese gallito que está ahí tiene color orange, red, blue, and gray, and black y white. ¿Listo? Has many colors. Tiene muchos colores. Luego tenemos a nuestro amigo dog. It is a dog. Es dog, no dog. Dog es perro. Este es dog. Suena más suavecito. The dog is yellow and orange color. It is a horse. The horse is brown color. It is a cow. The cow is white with black spot. It is a cow. The cow is white with black spot. Spot son manchitas o manchas. Es blanca con manchas negras. Y tenemos este amigo que yo le tengo mucho miedo. It is a bull. The bull is brown color. Tenemos este amigo. It is a fish. The fish is orange and white color.
Y tenemos nuestro amigo donkey. This is a donkey. The donkey is gray and black color. Los voy a mostrar nuevamente. ¿Listo? Voy a mostrar nuevamente. Entonces tenemos, this is a donkey, fish, bull, cow, horse, dog, rooster, dog, cat. One more. Cat, dog, rooster, dog, horse, cow, bull, fish, donkey. ¿Ok? Ahora los voy a poner aquí, pequeños, para que los alcancen a ver un poco juntos o la mayoría allí. ¿Ok? Entonces, voy a comenzar con las preguntas o con la pregunta. Una sola pregunta le voy a hacer a cada niño. Y vamos a empezar. Ya aquí llegó Samuel Alvarado y Valeria Parra. Voy a hacerle una pregunta y comenzamos con nuestro amigo Xavier. Xavi, activa tu audio, Xavier, please. ¿Listo, Xavier? Xavier, ¿qué animal no viste? ¿Qué animal de la granja no viste en la presentación que yo realicé? ¿Cuál no viste? Los demás vayan pensando que es la misma pregunta para todos. ¿Qué animal no viste en la presentación? Y ojo que no podemos repetir el mismo. ¿Cuál, Xavier? Bueno, Elefante, señor. de la granja, Xavier, de la granja. El elefante es un animal salvaje. ¿Ok? Mientras Xavi piensa, vamos a Luciana. Lucy, activa tu audio, Lucy, mientras Xavi piensa. Lucy, ¿qué animal de la granja no viste en la presentación? El chanchito. El chonchito, el cerdito. Muy bien, Lucy. Ok. Steffi, ¿qué animal de la granja no viste en la presentación? Labin. ¿Cuál? Labin. Rabbit. Ok. Conejo. ¿Dónde está Estefa? Aquí. Rabbit. Muy bien. Excelente. Ok. Ivana, activa tu audio, Ivana, please. Ivana, ¿qué animal no viste que no sea el conejo y que no sea el cerdo? El toro. El toro estaba allí, míralo. ¿Dónde? Llegó con la esposa, míralo. Que no viste, que no hayas visto. Hay alguien que no llegó con la esposa, también. No llegó con la esposa y no llegó con el hijo. Hay un animal que... Caballo. Ahí está el caballo. Aquí está el caballo. Que no lo hayas visto. Voy a dar una pista, mira. ¿Qué animal no viste en la presentación? No te rías. Habla. La gallina. La gallina. Muy bien, Ivana. Gallina. Muy bien. Tienes que reír. ¿Ok?
Ahora vamos con Samuel Alvarado. Samu, activa tu audio, Samu, please. Señor, no vi el chique. ¿No viste? El chique. Chique, muy bien, pollito, muy bien, Samuel. Allí no llegó el gallo, llegó solo, llegó sin la familia. Ja. Ok. Adrián, activa tu audio, Adrián, please. Adrián, ¿qué te pasa, Adrián? ¿Estás triste? Me cayeron los animales. ¿Cómo? Dile duro que le cogieron los animales. ¿Qué estás allí, mi amor? Te cogieron lo que te ibas a decir. Hay otros animalitos allí que no aparecieron de la granja, que son también muy divertidos. Oye, los primos y los gatitos también. Mientras Adrián piensa, vamos a preguntarle entonces a Xavier. Xavier, ¿cuál no viste allí que no lo hayan dicho tus amiguitos? ¿Cuál, Xavi? Activa tu audio. Señor, Ujú. el toro. El toro está allí, míralo, con su esposa. Allí está. El burro, señor. También está, mírala, míralo aquí. Que no haya estado, mira, ya tus amigos dijeron cerdo, dijeron gallina. ¿La cual? ¿Cuál, Xavier? La burra. La burra, la novia del burro. Ok, vamos a pensar en uno diferente. Valeria, ¿me escuchas, Vale? Valeria. Adrián, ¿ya escogiste, Adrián? ¿Ya sabes cuál? Dímelo. Es un ternero. El ternerito. De pavo. Y el pavo, bueno. Ok, muy bien. Entonces, mis amores, ahora miren lo que vamos a hacer. Los necesito aquí bien atentos. Y ya les voy a decir el por qué ustedes mencionaron cada uno un animal. Este va a ser el homework que vamos a realizar la próxima clase. Dice, una vez observadas todas las imágenes de este material y escoger el animal de la granja que no apareció en ellas, debes crear con ayuda de tus papitos una manualidad, ya sea dibujo, en plastilina, en cartón, en foamy, en globos, como ustedes lo quieran hacer, ¿listo? Del animal que escogiste y exponerlo en la próxima clase. Recuerda que la exposición es en inglés. ¿Listo? Entonces, por ejemplo, Samuel Alvarado escogió el pollito. Entonces, Samuel, la próxima clase va a llegar aquí y me va a decir, este es un pollito, el pollito es amarillo, ¿le gusta comer lombrices? No, es en inglés. Estos textos... Yo voy a ser pavo. Voy a ser el pavo. Estos textos que están aquí, estos nos van a ayudar mucho para hacer la descripción del animal. Aquí solo tienen que cambiar, en vez de tener aquí bug, ponemos entonces la palabra chicken, en caso del pollito, ¿sí? Quien escogió el conejo, en vez de tener aquí bug, pone entonces rabbit, ¿ok? Y describe el color del conejito. Este texto nos va a ayudar. El que quiera agregarle qué le gusta al animal, qué le gusta comer al animal, bienvenido sea. ¿Ok? Entonces, los textos descriptivos de los animales, lo que les acabo de mostrar, te servirán para crear la descripción de tu animalito.
Esta exposición la vamos a realizar la próxima clase, ¿sí? Entonces, la próxima clase, Luciana se aparece con su cerdito, Ivana con la gallinita, Samuel con un pollito, Steffi con un conejo, Adrián con un pavo, pero no lo vamos a traer de verdad. Imagínense que Ivana traiga una gallina de verdad y esa gallina salga revoloteando por todos lados. Yo no me quiero imaginar. Entonces todos nos vamos a querer ir para la casa de Ivana a ayudarle a coger la gallina. O si se huele el pavo, si el conejo sale saltando por todos lados y se va. Entonces, vamos a traerlo, el que quiera hacer dibujo, el que quiera hacerlo en plastilina, en cartulina, en cartón, en foamy, con vasitos, con globos, como ustedes lo quieran hacer. ¿Listo? Para esto lo van a ayudar sus acudientes. Entonces, la próxima clase va a ser la exposición de nuestra actividad. La próxima clase llegamos todos lindos, bien hermosos, como siempre, a hacer la exposición de nuestro animalito. ¿Ok? Al terminar la clase, yo voy a enviar este material. Entonces, ya dirán, ya viene esa profesora a ponerme a escribir ese poco de cosas. Sí, hay que escribir. Hay que escribir porque si escribimos nos apropiamos más de los temas. Yo me acuerdo de los dibujos que hace Samuel, de los dibujos que hace Adrián, de los dibujos que hace Xavier, de los que hace Luciana, de los que hace Valeria, de los que hace Ivana, de los que hace Steffi. Ustedes dibujan y colorean genial y tienen una letra divina. Entonces, ¿cómo voy a preferir yo algo impreso a algo que ustedes pueden hacer mucho más bonito? A mí me gusta mucho más que ustedes hagan las cosas. Se ve hermoso. Esos dibujos que ustedes mandan, lindos, hermosos. Esa letra que tienen, divina. Entonces, esto lo vamos a hacer en el cuaderno. En realidad se ve mucho porque ustedes saben que yo tengo que hacer las cosas grandes para que ustedes las puedan ver. Pero al momento de pasarle el cuaderno se van a dar cuenta que en realidad no es mucho la cosa que debemos hacer. Esa profesora sí me pone a escribir, sí, porque hay que escribir para apropiarnos de nuestros conocimientos, ¿sí? Entonces, qué lindo, Steffi. Entonces, mis amores, debemos enviar la fotico del registro de este tema. ¿Listo? Vamos a pasar esto a nuestro cuaderno. Cuando ya lo hayamos pasado, envíen la fotico. Ok. Y la próxima clase, ese es el homework, la próxima clase nos presentamos bien lindos con nuestra exposición. Ya también al terminar envío esto al grupo y envío el listado con los niños y cada animalito que le correspondió para que lo tengan presente y sepan qué van a preparar. Cualquier duda, cualquier inquietud que tengan, me escriben que ahí estamos para ayudarnos. ¿Listo? Entonces, mis amores, por hoy es todo. Nos volvemos a ver la próxima clase, ¿sí? Día jueves, bien preparaditos, bien bonitos, como siempre. Y vamos a entonar la canción de despedida. My class, we had to say goodbye, goodbye, goodbye. Class is over. We had to say goodbye, goodbye, goodbye. Así es their day. Mis amores, los quiero mucho, los llevo en mi corazoncito. Un abrazo para todos. Se cuidan. Bye, bye. See you, Lucy. Valeria, bye, bye. Dios me los cuida a todos. Besos. Bye, bye.